Ото маны саҥа иһиппэтэ кэлбит эбитти. Бу күннэргэ хатыыга таҕыста. Тэбит уонан биһиги көмөлөх компаниятын өссө даҕаны иһиттэхинэ иһиттэр кэлбиттэрин кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ сандал саас биэриини көрөҕүт. Саас оттон киһи үлэ, үөрэх туһунан толкуйдаабакка үксүн сынньалаҥ туһунан толкуйдуур. Оттон өскөтүн эһиги сүрэҕэ дьиир, урукку ырыларгыт иһин барыта көмөн таххыппыттарына бу барыта сааскы витаминоз. Оттон сааскы витаминозка эһиги А, Б, С, Д, Е витаминнэри иһиргит булгуччулаах, оттон ыс витаминнээх биллэн турар фрукталар уонна оҕуруот астара, онтон маннык аһы эһиги хандан ыраахтан кэлбит аһы булбакка, тоҥоруллубут аһы сиэн диэн этэллэр, ол курдук маннык эмискэ промышленный томмут ас 95% туһалаах буоларынан доруобуйатын хайаан да көрүнүҥ уонна маннык фруктаны оҕуруот аһын сиэтэххитинэ эһигитин биллэн турар күүскүтүгэр күүс эбиллэр. Онтон эһиги өскөтүн өстө атын ньымалар кэпсиэх марабохтан бүгүн биһиги көхтөөх ньылан туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук айылҕаҕа даһартаха киһи күүһү-уоҕу эбиниэн сөп диэн санаалаах бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр көмөлөх компания дириэктэрэ Ольга Григорьева Мантыкабыттан түһүү. Ольга, здорово. Здорово, Миша. Оттон сааскы сынньалаҥ туосана саас киһи сүрэҕэ дьииригин дии. Дьэ бэйэҥ сүрэҕэ дьээһиҥэ хайдах аһардаҕын? Аха, то саас биһиги сахалартан хаамай уһун кыһыммытыттан кэтэһэн, күммүт тахсыытын отон уруйдуу көрсөр дьон буоламмыт. Хаһан даҕаны мин сааскы депрессия, сааскы утуйуу диэни тоҕо эрэ билбэппин, баҕар бэйэм саас төрөөбүт киһи буоларым быһыытынан буолуо. Онон мин олох сааскы киһибин дэнэбин, саас кэллэҕэ үөрэбин, көтөбүн, күнү уруйдуубун. Онон саас, то, конечно, сиэн хэпкэтэҕин, битэмиин иһэ ыртахха, бу амтаннаах аспытын, муоруспутун өрүнэн иһэ ыртахпытына туох барыта кыаллар, үчүгэй настроениялаах. Оту көмөлөх компанияттан биһиги бу сааскы сынньалаҥҥа дьэ хайа баар киһи сынньалаҥҥа таххан билигин дьэ бу телефон үөдүйбүт кэмигэр дьэ үттү селфилыыллар айҕаҕа тахханнар дьон нукка саамай көмөлөөх буолар дьэ көмөлөөх компанияҕа араас айылҕаҕа таххаһыннарга сөптөөх иһит хомуос арааһа бар. Биһи буллаҕына бу былырыыҥҥыттан ыла дьэ сааскы сынньалаҥ, сайыҥҥы сынньалаҥ биһи олохпутугар өрүү баар. Ону өйдөөн тураммыт бу пикник набора диэни айан таһаарбыппыт. Анал корзиналаах, тутарга удобнай буоллун диэн. Оннотон онно чэпчэкитик тутарга, хайырга тун айылҕаҕа тугуй биһиэхэ биирдэ туттуллар. Учула тэхэ одноразовай иһит хомуос буолар буоллаҕа дии. Онон бу саха киһитэ куруук саха бэйэтин төрүт иһититтэн аһыахтаах диэн биһи идеябытын хаһан даҕаны ыһыктыбаппыт. Онон айылҕаҕа даҕаны таҕыстахпытына биһиги сахалыы иһиттээх хомустаах буолуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, маннык иһиттэн аһыыр аспыт өссө минньийэр. Оҕолорбут өрүү маннык иһиттэн аһыыртахтарына кинилэр саха культуратыгар сысталлар. Онон былаана идеята үрдээх киэн, улахан, онутун кэрэ, кыраһыабай даҕаны буоллаҕа дии. Ото бу походный наборбутун чугаһаан көрүөххэ ол курдук манна биһиэхэттэн сахалыы моһуоннаах оҥоһуллубуттар дии. Аха. Маны буланы бу туох иһигэр барда тутуллар ремешоктарда онон буоллаҕына бу чорооннорбутун ыһыахха даҕаны буоллун ыһыахха туттубут даҕаны түһүлгэлээн аһыырбытыгар оттон мантыбытын туттубут даҕаны бараммыт аһыыбыт кымыспытын иһэбит саламааппытын сиибит ордук ити дьэ сайын кэлиитэ бу ыам ыйын үбэ биири сүүрбэккис күннэригэр тахарга дьэ Аха. Бу барыта манна вилкалара ким барыта бааллар. Сахалыы тарелкалары маннык туттубут даҕаны, хаппахтаатыбыт даҕаны илдьэ бардыбыт. Хаппахтаатыбыт даҕаны, туттубут да илдьэ барабыт. Маннык илдьэ сылдьарга сүрдээх табыгастаах. Табыгастаах уонна кыраһыабай даҕаны интерьерга, дьиэҕэ-уокка. Аны бу дьэ биэдэрбитигэр кэлэбит. Хайын отоннуу тахсабыт, айылҕаҕа сынньана барабыт. Дьон палааччы отон иин кэмигэр. Отон кэмигэр эмиэ дьэ, конечно, туох били тимир биэдэрэлэр иин бар балааччылар. Ону тута сылдьарга ыарахан. Ыарахан таҥканаан уһун эрэйдээх Биһиги кырабытыттан оннук биэдэрэлэри дьаһыртахпыт дии. Онтон билигин бааныгы үйэҕэ сиэдэрэйдэн, айан тутан оҥорон, конечно, бу сахалыыбытын эмиэ бу Андрей Зыков оҥорбут эскиһинэн сахалыы тууйас тугунан уруһуйунан Оту көмөлөх компания биһиэхэ хаҥа иһит хомуос кэллэ. Онтон баран Николай көдөрөххө оттон тибаарына аһан иһэмин көрбүтүм. Ол курдук дьэ иһиттэрбитигэр киирдэххэ. Дьэ быйыл былаана кэтэһэн-кэтэһэн. Бу Сахаайым манна бэлэмнээн туруорар. Саҥа иһиттэрбитин туттубут, кэллилэр. Ону дьэ уустаан, ураннаан, оҥорон биһи мастерскойбут үлэһиттэрэ билигин олох түүннэри күнүстэри үлэлэрэ сүрдээх элбэх. Ол курдук бу дьэ торт иһитэ билигин Инстаграмҥа да көрдөххө ханна барытыгар кыргыттар мастер-класс үөрэнэннэр дьэ торт арааһын астыыллар дии. Ону эмиэ дьэ сахалыы иһиэринэн наһаа үчүгэй бэлэххэ туһахха да буоллун диэммит биһи толкуйдаан торт иһитин аһара элбэхтик көрдөөччүлэр. Онон торт иһитэ оҥордубут. Ол курдук дьэ төрөөбүт күҥҥэ барааччыларга эбэтэр чэ оскуолаҕа кимиэхэ эмит учууталга, иитээччигэ эбэтэр чэ маннык махталыҥ бэлиэтин быһыытынан бырааска да буоллун маннык тутуурдаах диэтэххинэ аһара үчүгэй. Онон маны эмиэ оннук толкуйдаан оҥордубут. Иһигэр алгыс тыллардаах индивидуальный набор чайный диэн. Аны дьэ бу хаҥа дьиэҕэ киирбит ипотеканан дьиэ бөҕөтө ылабыт, туттаммыт даҕаны киирэбит. Онон ваннабытын эмиэ тоҕо бииһэ халы оҥоруохтаахпытый? Можно. Онон бу дьэ туох ванна набора диэн оҥордубут. Эмиэ бэлэхтииргэ үчүгэй баҕайы коробкалаах, алгыс тыллаах. Дьэ, онтон дьэ быйыл быйылгаттан уруу туруккаттан дьэ эмиэ баҕа санаабыт буолар быллаҕа дьэ бу таас иһиккэ эмиэ бырааһынньык кэмигэр биһиги ыстакааннарбыт ойуута суохтар эмиэ эрэ хонньутар этэ онон быллаҕына дьэ ыстакаан да буоллун фужердар бу банка холобура для сыпучих араас көрүҥүн быйыл бу оҥорон таһаардыбыт. Онно эмиэ бу иһиттэрбитигэр дьүөрэлээн, уруккубут курдук эмиэ дьоммутун-сэргэбитин кытта индивидуально үлэлэһэбит. Биһиэхэ өрүү хакаастыыр дьоннор атыылыыр отделбытыгар кэлэннэр бэйэлэрин иһиттэрин оһуорун көрөннөр, холобура маннык оһуордаах иһити хакаастаабыт буоллахтарына, бу үстүөкүлэлэригэр эмиэ оннук же оһуордааҕы дьүөрэлии тутаннар ылыахтарын сөп. Ото чааскыбыт курдук эмиэ бу Чааскыбыт курдук эмиэ дьэ Аха, эмиэ индивидуальнай диэн да киһиэхэ аха бэйэтигэр анаан оҥоһуллубут кытыйата саламаакка уонна чорооно буолар сөп. Бу маннык иһиттээх хомустаах биһи алгыстаҕаны бэйэбит оҥостуохпутун сөп буоллаҕа дии. Алаадьыбытын, саламааппытын ууран оһохпутугар Оны билигин дьаһалык тыллаах уһуйааннарга билигин иирдиир буолбуттар дии. Чороонноох, кытыйалаах буолуохтаах. Аха, оннук. Онутун ыһыахха даҕаны барарга холобура чороонноох кэлэҕит дьэ кымыс иһиитэ буолар диэн буолар. Онон эмиэ маннык туттубут даҕаны, туттубут даҕаны бардыбыт бу быалаах, тутарга сүрдээх удобнай. Тоҕо, тоҕо бу тугу аҕаллыҥ, чуораанчыгы аҕаллыҥ диир буоллахха, дьэ ыам ыйбыт кэллэ. Детсадтан аҕалаан оскуолабытыгар тиийэ чуораан тыаһынан чугдаараммыт оҕолорбутугар, дьоннорбутугар баспытааталтан саҕалаан учууталга эмиэ бэлэхтиэххэ сөп диэн бу уонна выпускниктарга. Аха. Уонна буоттан бу хаамай дьэ дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиэхпин баҕарар иһиттэрим бу таас иһиттэрбит буолаллар. Бу курупа иһитэ быһалаах? Куруппалар, куруппа иһиттэр элбэхтэр. Манна аҕыйах баҕайы аҕаллыбыт. Уонна бу интэриэһинэй баар соус иһитэ баар. Вот. Ити курдук уонна бу туһалаах мал диэммит эмиэ оҥорон таһаарбыппыт. Мантыбыт аһары туһалаах тоҕо диэтэххэ, киэһээҥи тоорохой ас хаалан хаалар фрукта, лук да буоллун, лимон сороҕото. Ону манна хаппахтаатыҥ даҕаны оттон холодильникка уурдуҥ даҕаны бэйэҥ киэнэ тэргэ дылы. Аха. Уонна бу чааскы уонна бу Аха, уонна бу традиционный. Аха, только кинилэр билигин атын упаковкалаах, атын коробкалаах курдук Баҕарбыт ойууларын түһэрэннэр көрөөччүлэрбит ылыахтарын сөп. Аха, баҕарбыт. Көмөлүк бары маҕаһыыннарыгар. Оннук. Ольга бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэр оттон сахалыы моһуоннаах иһити өссө даҕаны бар дьоммутугар тарҕата тураргытыгар баҕарабыт. Махтал, Михаил. Оттон сынньалаҥ туһунан этэр буоллахха, тас дойдутааҕар дойду иһигэр да көхтөөхтүк сынньаныахха сөп. Ол курдук Ru Traveler диэн туристическай портал ыйытынньык оҥорбутун Түмүгүнэн бастыҥ сынньанарга бастыҥ миэстэлэр рейтингин оҥордо. Дьэ ол курдук бастакы уочарат Россия олохтоохторо Байкалы талаллар эбит. Сайыҥҥы туурдар Байкал күөлүн тула сүрүннээн буолаллар. Кыһыҥҥы да кэмҥэ айаннааччы аҕыйаҕа суох. Ол курдук дьыл тымныы кэмигэр Байкал мууһунан джип, туур, трекинг, сыарҕалаах, ытынан, бураанынан хатааһы, сылгыга мэҥэстэн экскурсия уонна биллэн турар муҥха. Байкал кыһыҥҥы муҥхата хатыыһынан, уомулунан, дьаркаанан күндүлүөн сөп. Иккис миэстэҕэ Кавказ хайалара биллэн турар манна хайыһар туурдарыгар сынньанааччы элбэх, хайыһарынан уонна сноубордунан хатааһылыы. Хатааһылыыры таһынан Кавказ минеральнай дьүүктэлэринэн сатыы экспедицияҕа барыахха. Үһүс миэстэҕэ Карелия. Карелияҕа сүрүннээн хас да хайысханы холбур мульти-турдарга сылдьыахха сөп. Ол курдук ойуурга квадроциклынан сафари, балыктааһын, тыынан уонна велосипединэн күүлэй барыта биир тэҥинэн буолар сөп. Төрдүс миэстэҕэ Алтай, манна хайыһары уонна сноуборду таһынан мототуризм күүскэ сайдыбыт, мотоциклынан сылдьан Алтай кэрэ сирдэринэн барытын кэрийэ сылдьан көрүөххэ сөп. Бу туурга ыытар уопут, уоппар бырааба сүрүн ирдэбилинэн буолаллар. Уонна бэһис миэстэҕэ Урал, көхтөөх сынньалаҥы сөбүлүүр дьон ортотугар бу эмиэ биир саамай биһирэнэр сир. Соҕуруу Урал саамай үрдүк сиригэр Большой Шатак хайаҕа ыттыы, атынан, велосипединэн, экскурсия, онтон да атын Уралга көхтөөх сынньалаҥы сөбүлүүр дьону күүтэр. Уонна оттон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ биир эмиэ сүрдээх үчүгэй куоластаах, саха дьоно бары да кини ырыатын сөбүлээн истэр ырыаһыта Милена Борисова бүгүн студиябытыгар Милена здорово. Здравствуйте. Отон дьэ саас хобур киһи сүрэҕэ дьиир диэни хайдаҕына хобур ийэ хонду киирэр ду? Саас сүрэҕэ дьиир. Суох олох ону киирбэт. Норуот саас киһи үлэлиэн-хамныан баҕарар, кэлиэн-барыан таһырдьа сылыйар, дьон-сэргэ элбиир иһин диэбит кутуппут улусаан оборот кэлиэхпин барытын баарым диир. Билин оттон билигин оттон бу бэйэҥ уопсайынан көхтөөх сынньалаҥҥа эн ханнык сынньалаҥы талаҕыный? Соҕуруу барар дуу, тыаҕа таххар дуу диэн ыйытааммыт да. Мин буланан хуох бэйэм чугастыы табаастабын, аймахтабын кытта шашлыктыы, игин да айылҕаҕа тахсабын быдан ордоробун. Онтон соҕуруу барарга хас биирдии киһиэхэ баҕардаҕын аайы барбата буолуо дии саныыбын, онтон сылга биирдэ иккитэ баран кэлэргэ олус үчүгэй буоллаа дии. Тимиляны бүгүн биһиэхэ таптал сибэккитэ диэн саҥараны бэлэхтиэхтээх, онтон көтө тоһотору кэминэн биирибит түмүгүн диэки истиэхпит, онтон билигин биһиги оонньуохпут. Ол курдук мин ырыаны таайтарабын, нууччалыы ааҕабын тылларын. Туох даҕаны литературнай нуорманы барытын тутуспатым. Барытын ыллым да барытын туруоруллан тылбастаан кэстим. Ону эн таайдаххына ыллыахтааххын. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Бэлэм буолахха билигин биһиэхэ биһи ханаалбытыгар саха телевидениетэ билигин хаһан да туораабат, хаһан да тугунан да буллубат реклама тахсар, онон реклама тохтобул кэнтэн хайаан даҕаны кэпсиибитин салгыахпыт, онно биллэн турар оонньуохпут. Дьэ, ырыалабыт уустук оҕостор онно бэлэм буолар. Билигин реклама тохтобул. Четыре, три. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эфиргэ Сандал саас биэрини көрөҕүт. Биһиги студиятыгар ыалдьыттыыр Милена Борисова, дьэ Миленаттан реклама бырахпытын диэн эрэнэрбит курдук дьэ оонньуубут. Ол курдук мин мин тылларын ааҕабын, оны эн дьэрэтин таайыахтааххын. Нууччалыы онон хахалы тылбаастатын даҕаны туруору тылбаастыыр. Туруору тылбаас. Эппитин реклама кэмин эппэтин дии. Эппэтим диэни. Услышь, я прошу тебя. Ты не выходишь с моей головы. Услышь, я прошу тебя. Исти минииттен көрдөһөбүн. Эн мине бүтэн тахсан. Исти Исти дуу миигин көрдөһөбүн тахсыбаккын диэн. С родины словно лепесток, скитаясь, лечу, лечу. Дойдубуттан сэбирдэх буоламмын тэлэһийэ көттүм, көттүм. Молодец, Севрихе. Во мге солнце взойдет утром. Трудящихся радость посмотреть. Иннигирен айбах болды. Иннигирен айбах болды. Амма бар күн тахсы сарсырда үлэһит дьон үөрүүтүн көрө диэн отта. Вот, сөп. Стер, бу маны ари кыратык биир тылгын болана үс тылынан хобуллара төлөһүн ай уһун оҕусса. Стерхи возвышенной местности поля, как звонкие девушки. Постой, послушай. Кыталыктар тохто Эбэтэр возвышенной местности поля стерхи, как звонкие девушки. Постой, послушай. Кыр как кырдалым кыргыт кыр кырдалым кырдалым кыталыктара лыҥкынас кыргыттара. Тохтоо, истиҥ дуу диэ. Вот. Милена бэйэтэ суруйбута диэ. Бэйэтэ суруйбута, оны таабараҕа хүренде. Ынырыктык переводтаабыкпытта. Ынырык да. Просто на поле на возвышенности. Улахан редакция үлэлээти бу бастары. Да, наши. Өстө халгыы барабыт. Очень дорогая, очень близкая, очень любимый мною человек. Очень дорогая. Олус сыаналаах. Очень дорогая. Очень дорогая. Ага, олус чугас. Олус ботах манна. Инада маны туох тылынан, ари маны барыскы кэпсэтии тылынан. Күндү чугас туох киһим. Очень дорогая, очень дорогая. Ну, очень дорогая. Олус сыаналаах. Олус ботах гынан. Наһаа сыаналаах. Наһаа, наһаа да на-на-на-на, наһаа-на-на-на-на. Аннета, Аннета. Билбэтин да? Уода. Очень дорогая. Она. Олус күндүгүн, ана-на-на-на. Таптыыр доҕорум. Таптыыр доҕорум. Тайбыт Тайдым да? Виталий Очиров. Виталий Очиров ырыан Года прошли, года прошли, давно года прошли. Сыллар астылар, сыллар астылар, быдан дьыллар астылар. Ол хаамы коронкаҥ Эн кэллиҥ, эн кэллиҥ. Маладьыас оттон сөпкө эрэ буола сылдьар эбиккин, эрэн барда Махтал диэкуда. Оттон билэн эн бэйэҥ хата бу көхтөөх ньылага биһиэхэ билин бу студиябытыгар дьэ гироскутер баар эфирмэ аҕала биримэйэн наабытым дии. Иннигинэн холбор айанныҥ этэ ду? Айанныгын ду хатаан? Сатаан айаннаабаппын эрээри үчүгэй бай атах таҥастаах кэлбитим эбит олор айанныым этэ тоҕо ниттэн дэппэтэххитий диэбит курдук. Эдэппэтэххитий диэ. Эдэ тиэҕ маныстыга. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыы дьэ бу гироскутердар хаһаайына Туймаада Иванова. Сүрдээх ураты сонун ааттаах киһи биһи студиятыгар ыалдьытты Туймаада диэн киһи биһи студията кэлэрикте буолуохта. Туймаадаттан дорообо. Бу гироскутер диэн бу бэйэҥ чааһынай бизнеһиҥ. Эн урбаанньыт буолаҕын. Дьэ бу Герастур компания директора буолаҕын дии? Кэргэним директор. Кэргэним директор. То бу гироскутеры талыахха диэн билигин куораппытыгар инник араас сынньанарга сөптөөх өҥөлөр бөҕөтө элбэхтэр. Ону бу гироскутерга хайдах таллыгытый? Онтон араас маннык туохара хаҥа наада диэн хаха иһэригэр ону кэргэним токкуйдаабыта маннык технология баар эбит диэн. Ону абаран аҕалан кэлбиппитин. Оту дьэ манна киһи ортотунан төһө кэм иһигэр, ну холобур дьэ эфир хаҕына эти охтуом дии димин өрбаа билэмнэнним дьэ оттон төһө бириэмэ барар холобур маны сатаан тура уонна айанныы үөрэнэргэ? Тоннук улахан бириэмэн аата хох 5-7 дьон час үөрэнэллэр. Ото хас саастарыттан турухтарын хэби? Например, мен оҕом биирин уону яспыт, кини турар. Оччо Онлайн болот спокойно туран хатаан Спокойно. Тон сыанатын ыйытыахха сөп дуу диэн ханнык. Болар маннык эһигиттэн холор эһиги өҥөҕүтүн туһанаммыт маннык хата оҕобун үөртэн хатаһалтырытын баара буолуохтуна. Атыыга да. Атыыга да ото иһи холор даҕаны, атыыга даҕаны. Атын биир мөһөхтүн. Уластарга. Уластарга. Тол уластарга хобор төһө биремени береҕати бу манайаннарга? Атын ким төһө биремени ыларынан. Очон ол биир мөһөхтөн ити чааһынан дуу мүнүүтэтинэн барар? О мүнүүтэтинэн. 10 мүнүүт. 10 мүнүүтэтэ биир мөһөх. Бэйэҕит көмөлөһөн. Отон уластарга туохтаах кэлэхтаах? Отон бэйэбит көмөлөһөн өртөрүн оператордар. Отон уластар киһи төһө туох документах кэлэхтаах? Паспорт. Паспортах. Оттон атылаһар буоллахпына дьэ хантан тиийэн эһигини бу Дьокуускай куоракка хантан булуохпун эбий? Пирамида диэн торговый центр бар. Каландрашвили уулуссаҕа. Төрдөн икки дроп биир. Онно үһүс павильоҥҥа бар. Хастан хаска үлэлиигитий? Сарда уонтан киэһэ аҕыска диэри. Понедельник, суббота. Онто өрөбүл күн алтаҕа диэри, киэһэ алтаҕа диэри. Бу манныгынан дьэ ордук хото ыччаттар дьэ ханьаналарыгар туһанар буолуохтаахтар. Клиеннэр элбэхтэр. Оттон түмэдэн бэйэҥ сынньанаргар сынньалаҥ дэҥ эйиэхэ тугуй? Асын кэргэммин оҕобун кытары онно манна баран сынньанарым. Ну, айылҕаҕа игин. Хобар эйиэхэ тас дойдуга барар парашютунан ыстанар иин диэн бу эйиэнэ дуу эбэтэр чуумпутук айылҕаҕа таххан олоруу дуу? Отон миэнэ арааһынай настроением хайдахтын. Ну, эбэһээт ол ханна эрэ баран диэн Ото бу биһи оҕолорбут эмиэ бу бүгүн тура илик оҕолор бүгүн кэлэн үөрэнэ бараннар түргэнник үөрэнэлэр быһалаах. Үөрэннигит да оҕолор? Хатаатыгыт да? Тэнник хатыырга уустугу оттон бу кыра биир хаастарыттан холу бэйэҥ оҕоҥ эмиэ саҕалаата диигин дии. Кини төһө түгэн үөрэммит эмиэ кыра оҕо арыйы уустук оҕус буола. 10 мүнүүтэ. Уонча мүнүүтэ. Вот мин киһи Ол Найнботка үөрэммитэ. Ити тохтоох бар. Урууллаах. Тутаах. Илинэ интетин үһәттин ылан бараммыт туруоран көрбүппүт. Көрө сылдьан оннук өйдүү сылдьыбыт баҕалаах. Онон бэйэтэ туран айаннаан киирэн барбыта. Оттон бу дьэ биир гироскутер төһөр час үлэлиир? Хас 34 километр барар. Барар. Аха, биир зарядный. Иһин уһун барар эбит. Ото киһи ыйаһантан сылтах чэпчэки ыйаһаннах киһи айаннаатаҕынан уһуннук айаннар. Онтон более ыйаһаннах киһи айаннаатаҕына бириэмэттэн түргэнник бүтэр заряда. Музыка истэр буоллаххына эмиэ түргэнник бүтэр. Аны телефоҥҥунан через Bluetooth. Эмиэ халайыаххын сөп. Онлайн бота халайыаххын сөп. Вот специальное приложениенан, а так Bluetooth-на ырыа истиэххэ сөп. Телефоҥҥунан холбоон. Бу маны бээтиттэн. Сөп. Түмэлэтин бүгүн биһи студияда кэлэн ыжытаабыккар махтанабын. Эйиэхэттэн бу саҕалааһыҥҥыт үтүө түмүктэрдээх буолан ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Уонна биллэн турар дьиэ кэргэнитигэр дору, дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Оттон гироскутер уластан баҕалаах көрөөччүлэр эһиги Дьокуускай куорат пирамида атыы-эргиэн киинигэр кэлэҥҥит үһүс павильоҥҥа. Үһүс павильоҥҥа кэлэҥҥит дьэ уластыаххытын сөп, чааһынан талыаххытын сөп, эбэтэр интэриэһиргии булаххытына атылаһыаххытын даҕаны сөп. Бу биһиэхэ студияҕа уолаттар түргэнник үөрэннилэр, онон эһиги даҕаны түргэнник хатыаххыт диэн саныыбыт. Оттон манан биһиги сандал саастан биэриибитин түмүктүүбүт. Билигин биһиэхэ эрэннэрбиппит курдук Милена Борисова «Таптал сибэккитэ» диэн ырыаны бэлэхтиир. Өрүү биһини кытары саха телевидениетигэр бииргэ булун. Сарсын эмиэ бу кэмҥэ, бу чааска көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ болуҥ. Сасайылҕалын уһуктан үннэмин кэрэ Сибэкким кимиэхэ да көстүбэт кини Эриэккэс дьүһүннэ күн отугар таласта Сэбирдэхтэрин тэрэтэ өр сылларга кистэбитэйиэхэ Тапталым тылынан арын сиэдэрэй сибэккилии Ылласта көрөгейрин мин сүрэҕим Сааскы күн кэрэтэ кэрэҕин Үйэлэр тухары үүннэрбит мин тапталым Истэн доллыр ырыабыһын Ырыны дьикти сибэккини Оччоҕо таайыаҥ тапталбын Сүрэҕим тобулу үүнэр уйаҥ дууһаны киэргэтэр тыынчанан сылларга кэхтибэт таптал сибэккитэ дьон аймах барыта дьоллонон олох олорор үйэ саас харыстыыр биэбэйдиир эйигин таптал сибэкки дууһам иһигэр сырдата эйигиттэн Ей уятын булуна мин сүрэхпэр Сааскы күн кэрэтэ кэрэҕин Үйэлэр тухары үүннэрбит мин тапталым Истэн доллыр ырыабыһын Ылыный дьикти сибэккини. Нарын сиэдэрэй сибэккилиир Ылласта көрөгөйдүн мин сүрэҕим Сааскы күн кэрэтэ кэрэҕин Үйэлэр тухары үүннэрбит мин тапталым Истэҥ буоллыр ырыабыын Ылыный дьикти сибэккини Оччоҕо таайыаҥ тапталбын Жизнь современного человека сложно представить без автомобиля, ведь личное транспортное средство давно перестало быть роскошью. Сегодня 90% семей нашей страны имеют хотя бы один автомобиль. На автомобиле мы ездим на работу, по магазинам, а также он нам просто незаменим при путешествии за город. Добрый день, меня зовут Андрей Погорелов. Напоминаю, что сегодня понедельник, 10 апреля. Ну и, как всегда, в это время начинает свою работу на каналах НВК «Саха» и «Саха-24» «Проспект Весна». Проект об актуальных вопросах и событиях этой весны, которые нуждаются в обсуждении. Итак, мы начинаем. Для некоторых людей процесс покупки запасных частей для ремонта и обслуживания автомобиля вызывает значительную сложность, ведь на рынке достаточно широк выбор запасных частей. И как сделать и совершить самую удачную покупку? Ну, для этого, конечно, нужно определиться с необходимой вам запчастью, а потом выбрать нужную автолавку. Сегодня просто невозможно представить современный автомобиль без разнообразных новомодных и полезных аксессуаров. Подобные устройства призваны облегчить жизнь автомобилиста и сделать вождение приятным. Огромный выбор аксессуаров, принадлежностей и масел для любых марок автомобилей представлен в автолавке. Наша организация в сфере авторынка работает уже более 10 лет. С каждым годом пополняется ассортимент. Э, в широком ассортименте представлены аксессуары э, фирмы Airline. В связи с этим у нас открывается дополнительный торговый зал э, под аксессуары данной фирмы и других производителей. В последнее время из-за постоянного роста цен на импортную продукцию людям приходится выбирать между качеством и ценой. В автолавке представлены автомасла фирм Toyota, Subaru, Mitsubishi, Mazda, Nissan и другие. Завезли масло по германской технологии фирмы Фанфаро, э, которое значительно дешевле оригинальных японских масел. Также в ближайшем будущем мы планируем э, реализацию охлаждающей жидкости оптовым покупателям. Опытные продавцы-консультанты автолавки в любой момент придут вам на помощь, дадут совет и найдут ответы на ваши вопросы, связанные с выбором моторного масла или автозапчастей для вашего автомобиля. Добро пожаловать! Наши магазины работают круглосуточно. Рискнуть и почувствовать себя великим автомехаником, опираясь только на советы интернет-пользователей и, конечно, руководство, которое идет в комплекте вместе с автомобилем. Так думает э, каждый второй автовладелец, но наверняка молодой и креативный директор автосервиса Дмитрий Гололобов имеет совсем другую точку зрения. Добрый день, Дмитрий. Приветствую. А, ну, Дим, к тебе такой вопрос сразу. Вот. Как ты относишься к тому, вот, то, что многие автолюбители вообще занимаются самолечением, ну, не самого себя, а своего собственного автомобиля вообще? И идет ли на пользу это им в первую очередь? Я же директор автосервиса, конечно, плохо. Плохо и плохо. Нет, ну, на самом деле, если серьезно говорить, конечно, я за, если человек может починить и подойдет к этому делу грамотно и правильно. Я вообще считаю, что в любом деле, которое касается каких-то технически сложных вещей, нужно понять, как работает тот или иной агрегат, та или иная часть автомобиля, если мы об автомобилях говорим, да, и только после этого приступать к ремонту. Конечно, есть простые вещи, да, которые должен уметь каждый сделать, там, подкачать колесо, снять колесо, поменять его, это, конечно, ну, возможно, какие-то другие мелочи. Но в целом я всегда всем советую не напрягаться, да, вот ты менеджер, ну, работай менеджером, не напрягайся, езжай в сервис, а. Просто нужно, наверное, зарабатывать достаточно для того, чтобы позволить себе такое, да, приехать в сервис, отремонтировать автомобиль, спокойно посидеть, кофе попить. То есть Забрать все-таки готовую машину. Лучше, наверное, не заморачиваться, отдать специалистам. В это Да, время конечно. отдохнуть Щас и заняться другими делами. И сейчас Да. очень много возможностей, может быть, заработать в это время денег, а не тратить собственное время, да? Да, конечно, конечно. А вот еще же говорят, что сезонность, в принципе, ну, влияет во многих сферах, да, деятельности. А у вас, как вот в автосервисе, есть ли такие причины, по которым там, вот, ну, там весной обращаются, там, летом только? В Ну, то есть свое автосервисах? определенное, да, какие-то Не, в моменты. автосервисах, конечно, есть сезонность. Скажем так, если говорить о периоде упадка, это январь-февраль. Под Новый год, как ни странно, в декабре, да, когда у нас тоже морозы приличные, все равно достаточное количество клиентов, но тем не менее, январь-февраль это самое, ну, может, после праздников там люди, я не знаю, отдыхают долго или еще что-то. Самые сложные месяца для автосервиса. А касательно работ сезонных, ну, естественно, весна, осень, переобувка, подготовка автомобиля к сезону, это все присутствует обязательно. А вот, а что бы ты посоветовал, может быть, начинающим водителям, либо просто водителям, как вообще следить за автомобилем нужно? Ведь, ну, далеко же не секрет, что многие вот он поехал на рынок, купил автомобиль, сел у него. И раньше я ездил на российском автомобиле, я знал, что где находится, как оно выглядит, сел на иномарку. Я забыл, только вспоминаю, иногда вспоминаю, что такое масло, да, и где оно находится, и когда его нужно менять, может быть. Вот как все-таки следить надо? Смотри, какая ситуация. Я считаю, что минимально то, что должен делать автовладелец, это, естественно, сезонное ТО, ежегодное как минимум раз в год. Ну, минимум, на самом деле, считаю, два раза в год нужно приезжать. Первое на ТО, второе на диагностику просто, контрольную диагностику. Но если брать наши условия эксплуатации автомобилей, да, зимой под минус 45, нужно менять обязательно масло почаще, чем пишут в книжках. Сейчас в книжках, в руководствах по Мгм. эксплуатации автомобиля 15 тысяч пробега Ну, вот у меня указывают знакомый, кстати, меняет масло, знаешь, как он меняет весной и осенью. Вот он после зимы и перед зимой меняет масло. Вот он говорит, я всю жизнь так менял, и мне, как говорится, без разницы, что пишут в руководстве, что говорят там автомеханики. Я делаю так и буду делать так, говорит. Он молодец. Твой знакомый очень даже молодец. Не, ну на самом деле, смотри. Масло 15 тысяч пробег сейчас рекомендуют в среднем по всем новым автомобилям. Но в некоторых руководствах прямо оговорочка идет в условиях там погодных каких-то более сложных и прочее, температурные режимы. Сразу в два раза сокращается срок замены масла. 7, 7,5 тысяч. Если не ошибаюсь, у Toyota, вот в Мгм. руководствах сейчас современных, прям так и написано. В таких-то, таких-то там условиях 7,5 тысяч срок. Сразу в два раза сократили. Вот будем считать, что наши условия российские вообще не то чтобы даже якутские конкретно, а и остальная часть Дальнего Востока и Сибири. Также меняют на 7,5-8 тысяч километров масла. Твой знакомый, который два раза в год меняет, ну, при среднем пробеге у пользователей там 20 тысяч километров, это отлично, в принципе. Это нормально, да? Это вообще считаете? нормально, да, там 15-20 тысяч, он как раз на эти 7-8 и меняет приблизительно. Ну, Учитывая условия эксплуатации в Якутске конкретно, я бы еще советовал воздушный фильтр и салонный фильтр менять не с маслом, а мгм. менять Еще их чаще, да? еще чаще, минимум 3-4 раза в год. То есть сезон вот сейчас апрель начинается, В начинается квартал, пыль. получается, все-таки лучше менять. Ну, раз да, в 3 месяца. Да, приблизительно раз в 3 месяца менять. Хотя бы, хотя бы. Есть у нас клиенты, которые меняют каждый месяц. Вот независимо от того, какая погода на улице, насколько грязный фильтр, вот он выкидывает, новый ставит и доволен. Потому что сейчас пошла такая тенденция на автомобилях, ну, касательно, допустим, салонного фильтра, да, запчасти делают одноразовые, которые невозможно отремонтировать. Их разбираешь, все. Маркетинговый ход. Да, конечно, ломается какое-нибудь крепление, и все, после этого ты его уже не соберешь. И моторчик печки салонного, салонный вентилятор салона, да, он, его же, скажем так, срок службы, да, его зависит от салонного фильтра. Ну как да, я раз. предлагаю, пойдем на скамеечку, пока присядем. конечно. Вот у тебя автосервис находится, получается, на перекрестке, ну, как бы не перекресток, это улица Авиационная и какой еще там? Авиационная Чеченка на повороте. На да. повороте Авиационная Чеченка, и наверняка его все многие видели, но вовнутрь, может быть, даже тот, кто к тебе обращается, не всегда заглядывает. А вот как вот ты обновляешь свое вот оборудование, вот, технический процесс, вот как вообще меняется? По Как? оборудованию вообще вещь какая? Сейчас с каждым годом, да, машины все сложнее, а времени у нас у всех тоже все меньше и меньше, и оборудование мы закупаем ежегодно, мы что-нибудь новое обязательно покупаем, что-нибудь такое, чего еще нигде не было, а может даже где-то и было, но у нас не было. Сейчас люди стали понимать, что такое качество ремонта. То есть раньше была задача основная, как в гараж раз, кому-нибудь там, к соседу. или Кому-нибудь друг, моего, друг подруги моего друга, в общем, Да, умеет друг делать, пусть подруги. делает, да? И тому подобное, да. Сейчас люди стали обращать внимание на самом деле, что происходит с их автомобилем. Они должны быть уверены в том, что завтра он не сломается. Вот вопрос-то как раз-таки, что происходит с автомобилем. Многие думают так, что сервис навязывает дополнительные какие-то услуги. Либо, много показывали сюжетов различных по телевизору, да, приехал, на самом деле эту деталь не меняли, там лапшу на уши навешали. Как у вас дела обстоят? У нас все хорошо, у нас все отлично. Конечно, я, конечно, не ожидал иного ответа, да. Да. Нет, на самом деле, есть такие ситуации, в других сервисах есть ситуации, каких не будем говорить. Но на самом деле вопрос открытости. То есть я считаю, что автосервис, это как, тем более название сервис, да, он должен предоставлять действительно сервис для людей, чтобы люди понимали, что здесь их не обманывают, что здесь им делают быстро, качественно. И тому По прочее. сути, ведь на этом же клиенты и держатся, чем ты не обманываешь людей, а оказываешь нормальные услуги, цена, качество, как говорится, тем больше клиентов. Ну, конечно. Приедь к нам в сервис, допустим, да, мы тебе щас проведем диагностику ходовой, список выкатим какой-то неисправности. Ты скажешь, не верю, без проблем, пойдемте покажу. Все, одел каску, халат, То есть подъемник, всё приехал, смотрит. у вас, кстати, диагностика достаточно часто бывает, по крайней мере, когда я попадаю, бесплатной бывает часто. Мы Достаточно. всем своим клиентам стараемся делать бесплатную диагностику, то есть если машина заезжает на подъемник, хоть масло заменить он заехал, не вопрос, заезжает клиент, поднимаем, сразу диагностику провели, это наш хлеб. Тут, тут То есть скрывать что-нибудь ничего не нужно. выявите, в то же время вы Нашли какой-нибудь пыльничек порвался, не вопрос, все, это стоит 500 рублей, делаем, не делаем. Делаем. А если говорить о персонале, который, об автомеханиках, они же немалое значение имеют в такой Естественно, сфере, да? естественно. В автосервисе, я считаю, основу составляют два, скажем так, две профессии, да, это автомеханик, слесарь, кто как называет, и мастер-приемщик. Мастер-приемщик — это менеджер клиента, все, он его держит и ведет. Автомеханик, естественно, это человек, который следит за машиной полностью, да, то есть от процесса приемки машины и пока ее не По отпустят. какому номеру телефона можно записаться к вам на бесплатную диагностику? 72 15 58. Спасибо, Дмитрий, что посетил наш проспект. А, дорогие телезрители, мы с вами увидимся через буквально несколько минут. Мы будем говорить об автомобилях все больше и больше, но в другом ракурсе. Так что пока реклама, далеко не уходите и не переключайтесь.